Shwmai a chroeso i'r wers Arlunio yma gyda Adobe Express. Mae clymau Celtaidd wedi cael eu darganfod yma yng Nghymru ac yng ngwledydd Celtaidd eraill y byd yn dyddio nôl dros 2000 o flynyddoedd. Mae'r clymau yma yn anhygoel gan eu bod nhw yn defnyddio cymesuredd adlewyrchol a hefyd cymesuredd cylchdro. A mae'n anodd credu fel oedd pobl yn creu y dyluniadau hynod yma siwr gymaint o amser yn ôl. Rhaid, dewch i ni gael neidio mewn te a creu clymau Celtaidd yn hunain. Newidwch iaith Express gan glicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, dewis Settings ac yna newid y gwimplen gyntaf yma i'r Gymraeg. Cliciwch i ffwrdd a bydd Express yn ail-lwytho yn Gymraeg. Nawr te, ni'n mynd i fod yn tynnu llun, felly cliciwch ar y deilsen las mwyn agor y golygydd Arlunio. Nawr, mae angen i ni orchuddio yr canfas yn gyfan gwbl, felly ewch i'r defnyddiau celf a dewiswch frwsh, dwi'n hoffi'r un argraffiadaeth ffrenig yma. Dwi'n mynd i ddewis yr lliw oren hyfryd yma, llwch chi neu beth ych chi eisiau, a dwi'n mynd i lenwi y canfas cyfan. Nawr, mae angen i ganol y canfas i fod yn o leiach i ddal ein cwlwm ni, felly dwi'n mynd i fynd i fyny i'r brwsh aur, dewis paent gwyn, y maint ar ei fwyaf, ac yna dwi'n mynd i beintio'r canol yn wyn. A nawr ni'n barod i arbrofi gyda chymesuredd i greu y cwlwm yma. Cliciwch lle mae'n gweud cymesuredd wedi ddiffodd, a i ni yn mynd i ddefnyddio cymesuredd adlewyrchol ar 4 llinell. Felly cliciwch ar y dewis yma. Nawr, sgrolwch i lawr, dewiswch frwsh paent ar gyfer eich cwlwm. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r un paent glyb yma, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r lliw glas hyfryd yma sydd fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i dynnu chi'n hanner pedol yn dechrau, jyst uwch ben pwynt canol yr llinellau cymesuredd, a dwi'n mynd i lusgo fe i fyny fel hanner pedol, a fe welwch chi fod y cymesuredd, waw, yn adlewyrchu hwnna i'r 4 cornel arall. Grêt, nawr te, y cam nesaf yw i gysylltu yr pwynt yma gyda y pwynt yma. A i ni moyn i'r ddoi bwynt na i gwrdd â'i gilydd tua hanner ffordd yn yr ddolen yma, y lŵp yma sydd wedi cael ei chreu. Felly, dwi'n mynd i glicio a llusgo lawr, a dyna ni wedi creu ein cwlwm Celtaidd. Nawr, mae cwlwm y Celtaidd yn dangos i ni hefyd sut mae'r llinyn wedi cael ei glymu at ei gilydd, fel bod ni'n gallu gweld pa ran sydd yn uwch neu o dan ei gilydd. Felly, i ddangos hynny, mae eisiau i fi i ddewis brwsh paent arall, felly dwi'n mynd i fynd i'r llinell llun gopi a dewis paent gwyn, a dewiswch unrhyw bwynt ar eich cwlwm a dilynwch y llinyn. Ac unwaith chi'n cyrraedd pwynt le mae'r llunyn yn croesi, mae eisiau chi benderfynu ydy'r darn i chi arno fe reit nawr uwch ben neu islaw. Felly dwi eisiau hwn i fod uwch ben, felly mae eisiau fi beintio. Ond mae angen fi newid y cymesuredd. Achos os na i beintio nawr fan hyn, chi'n gweld mae'r cymesuredd yna nawr yn anghywir. Felly na i ddadwneud hwnna, os chi'n cael neud unrhyw gamgymeriad, chi'n ddadwneud fan hyn. A dwi'n mynd i glicio ar y cymesuredd, a dwi eisiau tro yma cymesuredd cylchdro ar 2 linell o gymesuredd, felly yr un yma. Iawn, nawr, pan dwi nawr yn peintio y gwyn fan hyn, fe welwch chi bod e'n bod e'n cylchdroi hwnna i bob cwarter arall. A dwi'n mynd i wneud yr un peth yr ochr yma. Dyna ni, mae'n dangos nawr bod y ran yma o'r llinyn ar y top. A wrth bod ni'n cyrraedd fan hyn, dwi eisiau bod y llinyn mynd o dan yr un sydd yn croesi ag felly dwi'n mynd i beintio ar draws ffordd hyn y tro yma. A chi'n gweld, mae'n adlewyrchu bob cwarter arall. Lawr ni, dilyn y llinyn, mae wedi mynd uwch ben, o dan o, uwch ben fydd yr un yma te. Dyma ni. A dwi nawr yn cyrraedd, mae hon wedi gwneud yn barod i fi. Cadwch fynd, achos falle bydd un bach arall ar ôl. Dyma ni, mae un bach fan hyn o dan o, felly mae angen i hwn i fod uwch ben. A dyna fe, dwi wedi gorffen nawr dangos sut mae llinyn y clwm yn plethu at ei gilydd. Iawn, nawr mae'n amser ychwanegu gweuad, felly dwi'n mynd i droi'r cymesuredd i ffwrdd yn gyfan gwbl, felly na i glicio ar y cymesuredd a'i droi ei ffwrdd i ddiffodd e. Dyna ni. Roet, nawr te, be dwi eisiau gwneud te yw cydio yn yr brwsh chwistrell fan hyn, cynnyddu'r maint yr holl ffordd i'r mwyaf,
A dwi'n mynd i ddefnyddio yn gyntaf felly y glas hyfryd na, nes i ddefnyddio ar gyfer y clwm, a dwi'n mynd i glicio, dyma ni, chydig o weithiau, just clicio, dim llusgo, just clicio o amgylch, wneud iddo edrych fel bod sbatiau o'r paint yma wedi syrthio ar y cynfas. Mae'n rhoi gwaead hyfryd i chi dros eich dyluniad. Dwi'n gwneud y gwyn, dwi'n gwneud y glas, na'n gwneud yr oren nawr hefyd. Nos dim angen gormod o hwn, ond mae just digon o amgylch yr ymylon yn enwedig yn hyfryd. Allwch chi hefyd ddefnyddio y brwsh sialc. Mae hwnna'n rhoi effaith tebyg. Brwsh sialc ar ei fwyaf. A chi'n gweld mae'n mynd i roi dyna ni, rhyw fath o splat o baint i chi ar eich cynfas. Gret. Nawr, be dwi eisiau gwneud nawr yw tywyllu'r ymylon ychydig. Felly dwi'n mynd i ddewis y brwsh paint coch. A dwi'n mynd i ddefnyddio yr llenwad dyfrlyw yma. Nawr, mae'r llenwad dyfrlyw yma'n hyfryd achos allwch chi ddefnyddio eitha tipyn ohono fe, chi'n gweld cyn bod e'n cyrraedd. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio hwn nawr i dywyllu y corneli, a mae hwnna hefyd yn tawelu chydig ar y splatiau paint yna. Iawn te, dyna fi wedi creu'r cwlwm Celtaidd. Mae angen i fi ei arbed hwn, felly cliciwch ble mae'n dweud D-deitl a teipiwch deitl addas. Nawr, allwch chi lawrlwytho hwn fel PNG a'i ddefnyddio fe, neu allwch chi glicio ar eicon Adobe Express, dod nôl i'r dudalen cartref ac agor project fel creu graffig a troi'ch cwlwm yn boster gan glicio ble mae'n dweud eich stwff ar yr ochr chwith, llusgwch cwlwm Celtaidd i fewn arno i'r canfas, a nawr bod yma, allai wneud pethau fel ychwanegu teitl, cefndir, copi arall o'r cwlwm Celtaidd gan ddefnyddio dull cyfuno i roi yn ysgafn yn y cefndir, disgrifiad efallai, troshain yn rhoi gwahanol fathau o weiad iddo fe, unrhyw beth i chi moyn i droi eich darlun hyfryd chi yn ddarn o waith sydd yn rhannu gwybodaeth am glymau Celtaidd. Dyna ni te, diolch i chi am wylio, gobeithio bod chi wedi mwynhau y wers yma a welai chi to cyn bo hir. Hwyl am y tro.